Ad nebdu s usali-agi d-yeffɣen tameddit akkinni sɣur l'Agence algérienne de promotion des investissements, ay vraiment, imi ara t-iɣer yiwen, ad yetwehhem amek i d-ḍerrunt temsal akka am tikini. Waliwet-d le communiqué anda l'agence akini yettɛawanen l'investissement txebber, tenna-d deg ulɣu-yakini, lbalaɣ akini, tenna-d tebɣa ad txebber imezdaɣ yesɛan isenfaren, donc des projets, imi ɛla ḥsab akken t-id-nenna deg ulɣu-yakini, nenna-d belli ad yili wwḍen-asen-id les documents i sen-iṭalaben bac akkenni ad xellṣen les droits d'inscription. Eh oui, akka i d-yedda deg ulɣu-yakini, umbeɛd nettat, l'agence-agi twekked-d belli les services-ines ur d-tessufeɣ ara lamer am wakini, ilaq ad d-ɛeddint i ssrabes-ines ma yella kra. Donc, terra-d lwelha n wid i d-ɣur wwḍen lekwaɣeḍ akini bac ad xellṣen, belli nettat ur d-tessufeɣ ara yakini ccɣel akka am wakini, u tenna-d di taggara belli l'agence akini ad tnadi bac akini ad d-ṭṭfen anwi ixedmen yessaweḍ akkagi, ssufɣen-d s yisem n l'agence akini lekwaɣeḍ, ceggɛen-asen ad ruḥen ad xellṣen idrimen, alors que l'agence akini ur teṭlib ara yakini. Donc voilà, d ayen yessewhamen. Nenna-yas ad t-id-nawi lexbar akini, wid iwumi wwḍen lekwaɣeḍ akini, ilaq ad qerben l'agence de promotion des investissements akini, bac akken ur ten-ttkellixen ara, ur sen-ttawin ara leḥquq-nsen, ur sen-ttawin ara idrimen-nsen. Voilà, d wakini i d lexbar ilaq ad d-nawi fell-as.